Kayak aku kira adem loh. Rambut jaket udaranya. Memang pejuang kita. Legenda ini. Legend, bapak legend. Cari ayah kerja keras, kita duduk-duduk. Kayaknya apa nggak bilang gitu? Tadi ayah
Ini Jangan enak sekali mulut. langsung ganteng kan loh. Ini kan. Ini simpel ya. Aku dari tempat. Nah, punya juga buat. Ya mungkin ada. Ulun. Putih ya. Tapi backgroundnya kan ada ya. Ini dia masih gini ya. Apa nih? Air. Tunggu. Ada gak? Belum, masih belum.
Hujan ya? Biasa kalau itu. Oh, sini. Sini Java kan? Air keran. Mantap. Air keran nggak berapa juga karena ini. Kita yang ambil semalam juga deh. Iya, Mantap. Langsung budek lari.
Karena kan ini. Omah ya. Kenapa caranya? Ini beratnya. Dilakukan warisan.
kopeng. Jadi sini tak goreng. Digoreng bentar lah. Kalau bisa Sini. Nih, sudah. Dan 1 bulan baru bisa. kayak ayam. Impostornya aku dan si Cian, itu berarti ungu yang dilihat. Cobain ya. Iya katanya dia tuh. Jadi ya merah sama hijau itu motornya. Disuap, parah banget disuap. Bangun coba disuap. Siapa yang suap ini? Oh, itu masa masuk. Ada impostor, ada ejek. Tenang. Terus yang terakhir jarak gimana? Karaoke air gitu. Ibu. Isi. Ulun.